Бүгүн биһиги бу Дьокуускай куоракка Алексей Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Элгээйи күнүгэр мустан олоробут. Оттон манна мин бүгүн бу көрсүһүүгэ, концертка кэлбит дьону хаастаах Элгээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх аҕам саастаах дьоннору интервью ылан билиһиннэрэр баҕа санаалаах олоробут. Ону билигин Светлана Семеновна бу кэлэн олорор. Дьэ, Светлана Семеновна, дьэ бастаан бэйэҕин билиһиннэрэн, төрдүгүн уускуун орто, орто да көлүөнэ, билин тем более эдэр көлүөнэ билбэт буолла. Онон камераҕа үчүгэйдик көрөн олорорун кэпсэтиис эрэ. Ото дьэ биһиги отой төрүт Элгээйи оҕолоробут. Кииммит бары Элгээйибитигэр түспүтэ. Аҕабыт буоллаҕынан туох Гурьев Хемени Киперовичтин учуутал. Ийэбит буоллаҕына Бүлүүттэн төрүттээх Жиркова Антонина Константиновна диэн эмчит. Кинилэр 1935 сыллаахха ыал буолан били аҕабыт Бүлүү педучилищетыгар сылдьан кэргэн ылан Бүлүү кыыһын аҕалбыта. Дьонтон ханны да харыс халбарыйбакка дьота Элгээйигэ олордулар. Сэттэ оҕону төрөтөн, көрөн, харайан аха оттон биһиги туохпут диэххэ туохпут диэххэ наада төрдүбүт төбөбүт барыта туохта Элгээйиттэн тутулуктаах дьонно туохтарбыт оҕолорбут түөрэ бары Элгээйи орто оскуолатыгар киирэн үөрэммиппит аха ону бүтэрэн бары оттон дьэ туохта үрдүк үөрэххэ үөрэнэн хайаан уонна ити ийэбит аҕабыт туоҕунан идэтинэн учуутал учуутал буолбут киһи биэс киһи баар Аха. Уонна инэлэрим идэтинэн медик буолбуттара, биир юрист буолбуттара. Онтон дьэ бары ыал буолан ийин гынан оҕо төрөтөн бары билигин аҕыһуоммутуттан тахсыбыт дьоннор буоллахпыт дии. Кыччыгыйбыт баҕаһуона буоларыгар тиийдэ. Ханнык баҕарар киһи оттон дьэ үлэлээбитин пенсияҕа баран баран тугу үлэлээбитин кини Төһөбөккө туохтаан үлэлээн-хамнаан сылдьыбытын ол бу наҕараадата тойоо-майа аата уола ол туохтуур учууталлар учууталлаабыт оҕолор бары учууталлар учууталлара республика Россия норуот үөрэҕин туйгуннара юстиция полковнига игин буоланнар бары оннукча сөпкө үлэлээн-хамнаан ааспыппыт. Уонна мин ол Элгээйи орто оскуолатыгар үөрэммит буолан бары бары онно үөрэммиппит. Онно учууталларбытын отой ахтыталыы түһэн аахыам этэ. Мин буоллаҕынан Александра Кирилловнаҕа үөрэххэ киирбитим. Жирковаҕа кэлин буоллаҕынан нулевой кылааска өссө киирбиппит оччолорго. Онно ньулубуой кылаастан үөрэммиппит. Ото оскуолатааҕы сылларбытын бары маннык санаан аастахпытынан наһаа даҕаны үчүгэй кэмҥэ дьиҥэр үөрэммит хаамай дьоллоох оҕолор биһиги диэн сананабыт. Оскуолабыт оттон төһө даҕаны кыра мас буоллар кэлин улахан оскуола игин бары тутуллубуттара тутуллубута игиннээбитэ. Онон онон оттон туох туох диэн этиэхтээхпитий? Биһиги Ой, туох төрөппүттэригэр, конечно, улахан иэстээхпит диэн сананабыт. Холобур, бу аҕабыт сүүс сааһын туолбут. 100 сааһыгар оскуолата 105 сааһыгар аҕабыт 110 сааһын туолбута. Аха, ону маны кылгастык кэпсэниллиэхтээх диэн буолла. Инньэ гынан ол оскуолабытыгар аҕабыт үрдүк аатыгар сүгүрүйэн тураммыт Туох даҕаны үрдэх үчүгэй сертификат игин оҥороммут, айаххалайаммыт 100 тыһыынчаны оскуолабытыгар илдьэн отой дьэбэлэхтээбиппит. Уонна бу кыра бырааппыт ким Петр Хрисанфович Староватов портретин булан отой араамалаттан, өстүкүлэлэртэн барытын оҥотторон уонна буоллаҕынан Староватов Бүлүү педучилищетын бүтэрбит дөкүмүөнүн дьиҥнээҕин отой булан ону илдьэн туттарбыппыт оскуолабытыгар, оскуола юбилейыгар сылдьыбытым мин. Аха. Ыыппыта. Бу ото негативыттан оҥоһуллубут Петр Христанович Староватов негативиттэн оҥоһуллубут туох портретта. Онтон ол негатива быһыта, ону да туттараҕын диэбитэ. Уонна да хэрэнэн илдьээр бэс түөкүлэ диэбитэ. аатым оҥотторон маны туттараҕын диэн биэрбитэ. Бу кини педучилищены үөрэнэн бүтэрбитин туһунан дөкүмүөн уонна мин көрдөхпүнэ төбө урукку сурук, онон өтө аҥаардас суруга даҕаны улахан туох буолуон сөп, бэчээтэ гинэ барыта баар. Аха, ону бу маны миэхэ туттарарбын көҥүллээ. Үөрэннэхпит, үлэлээн игидээн, уонна хаамай уһуннук Сунтаарга сылдьыбыт мин Теттоҕоттон аха олор бастаан дьэ Дьокуускайга кэлэллэр үһү, онно туохтуохпут диэн баран биһиги аҕабыт Элгээйитин 105 сааһыгар, биһиги аҕабыт балаҕан ыйыгар 110 сааһын туолла. Ол иһин бу сертификат хоруобуна ол аҕабыт төрөөбүт күнүгэр оҥоһуллубута уонна үөрэммит оскуолабытыгар 100 тыһыынчалаах бэлэҕи Уонна бу туттаран турдахытына 100 тыһыынча туттардым, мен Дьокуускайтан Итинник киһи бэйэбит элбэх буолумаҕа бу пандемия ыарыы турбутугар сразу Ото ол онон иэттэрэммит аны билигин ийэбит медик буоларын быһыытынан Элгээйигэ туохтаан иэдээн үчүгэй участковай балыыһа таас балыыһа аһылынна. Онно эмиэ бэйэбит бэлэхпитин ийэбит эмиэ үрдүк аатыгар сүгүрүйэн кыыс да Элгээйи дьонноро буолалларын быһыытынан диэммит медицинскэй ол бу туохтары хомуйаммыт туох посылка оҥорон ыытаары сылдьабыт. Оннуттан бу туох диэн баар. Атаҕы туоҕу хондуруоһу массажтыыр омук массажердар массажердара бааллар уонна буоллаҕына туох диэххиний ити уһуннук сытар дьоҥҥо аналлаах матараас уонна туоҕу давлениены хааны кэмниир прибор элбэх иһиллиир игин диэн Биһиги оҕолоро Элгээйибит балыыһаҕа наадалаах араас тэриллэри бэлэх ыытабыт. Балыыһа коллективыгар таһаарыылаах үлэни, тус бэйэҕитигэр доруобуйаны баҕарабыт. Антонина Константиновна оҕолоро Лингвард, Светлана, Маргарита, Лидия, Семен Гурьевтар. Кулун тутараҕыс күн 2 2006 Дьокуускай куорат. Элгээйибитигэр доруобуйа харыстабылын төрүттэспит ветераммыт Антонина Константиновна Жиркова оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара биһиэхэ мэлдьи көмөлөһө тураллар. Ковид саҕана эмиэ наадалаах тэһээккинэри циркулятор уонна да элбэх наадалааҕынан көмөлөспүттэрэ. Бу ийэлэрин аҕалаабыт дьыалатын кинилэр өссө даҕаны маннык өрө тутаннар бу төрөөбүт үөскээбит элгээйилэригэр көмө оҥоро туралларыгар биһиги бу Элгээйи Ленитин олохтоохторун уонна бу биһиги Элгээйи балыыһатын үлэһиттэрин ааттарыттан ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Махтанабыт! Ол буоллаҕына биһиги туох диибин, отон биһиги дьоммут баар буолан, ото дьэ үөрэнэн үөрэхтэнэн киһи хара буолан сырыттахпыт дии. Онон биһиги дьоммутугар иэспит хаһан даҕаны бүппэт диэн суккуйдаахпыт уонна итинник дьыалалары оҥорорбутугар наһаа чэпчэкитик туохтуубут. Пандемия хаамай бастаан турбутугар тураатын кытары туоҕу салгыны ыраастыыр приборы эмиэ истиэнэҕэ ыйанар эмиэ ыыппыппыт. Онон кыра-кыралаан иһин бирилгээйбитигэр тугу эмит гына, тугу эмит туохтуу, көдьүүстүү сылдьабыт. Уонна ол биһиги оттон эбээһинэспит даҕаны курдук. Ол хантан кэлбитэй буолуой диэн тахпыта биһи ийэбититтэн бэриллибит туох ити. Уонна итинник туох эмит кыра даҕаны көмөнү оҥордохпутуна бэйэбит ото испитигэр ото дууһабыт астынар астынабыт отой Элгээйибитигэр иһин тугу эмит гынныбыт ээ диэн диэн. Онон отто дьэ туох диэхпитий оскуола 105 сылыгын көрсө үс наһаа үчүгэй оскуола тутулунна. Онно баран сылдьыбытым туох даҕаны инник киһи кыайан кэпсээбэт үчүгэй дьиҥэ юбилейа буолан ааспыта. Ынырыктык астынан үс күнү буолбут быһа буолбут мероприятие ото биллибэккэ даҕаны хаалбыта. Уонна оскуола оҕолоро. Коллектив ынырык сплоченнайдара ынырыктык көстөрө көстөр этэ. Ити ол бу кыра мээчик игин оонньуута игин курдук оҕолор отой бүтүннүүтүн бэйэлэри отой дьаһайан ыыталлар игин дииллэр. Онон оскуолабытыттан улаханнык отой астынан тиийэн кэлбиппит. Дьэ, Светлана Семеновна, кэпсээниҥин махтал бу оскуола юбилейыттан баран кыттыыны ылбыккытын мин манна видео киллэрэн көрдөрүөҕүм. Онтон эйи хамсааһыҥы барыта биһиэхэ улахан туох буолар премьер. Мин бу Элгээйим 255 сылыгар хоһоонньут даҕаны буолбатарбын кыра хоһоон суруйдум. Ону оттон ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Мин Элгээйим диэн. Күн сирин көрбүт, оҕо буолан оонньообут, сүүрэр-көтөр оҕо сааһым Элгээйибэр ааспыта. Оо, Элгээйи, Элгээйи, үтүө да миэстэни булан олохсуппут эбиккин, үтүө мааны бар дьоҥҥун. Эн аатыҥ ааттанна, дорҕоонноохтук иһилиннэ, үлэни, үөрэҕи өрө туппут, үтүө үлэһит дьоҥҥунан, дьоҕурдаах эдэр ыччаккынан, Ленин уордьаннаах Элгээйи сопхуоскунан ханна да буолларбыт, ханна да тиийдэрбит, киэн тутта ааттыахпыт тапталлаах Элгээйибитин. Үчүгэй Үчүгэй, тэбэт.